keneka? Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, Naga ke ite tak bi suku khuli dibole Isor toh sign alag alag dekhai kena ahi ase naki? Aru moi kobole mon thaka toh hoile toh, etu ja kali Mao Gate, Southern Nagas area te ki incident hoi kena ase, etu bi ekta wake up call ase naki? Moi etu bhabi kena aji kobole ase. Etu last time ekta Oting massacre, etu bi ekta dangor wake up call ase. Moi etu bhabi ase. Naga manu ke assault kura, torture kura, moikhan bishi jaga te huni kena ahishe. Naga manu itya suku khuli bole, mokos khuli bole high time hoi kena ase. Etu khan ki nimite moikhan face kuri ase? Apuni khan buje na nabuje? Moikhan itya tak bi Indian laga union te thaka para moikhan ke eneka he dukh di kena aha laga moikhan dikhi pai ase. Aru moikhan etu ki hobo lagi ase? Naga leaders khan, intellectuals manu khan, ebar thik bhabi sabi na. Moi koi kena jai thake. Bishi manu bi buji jaise naki? Aru bishi manu bi buji nai naki? Moi etu bhabi ase. Moi tu bhal manu ase. Moi tu para manu ase. Etu para koa ase, etu bi nohoi. Hoile bi moi laga opinion aru future te Naga manu ki hobole ase, etu khan olop etu dikhi kena, etu khan study kuri kena, moi bi etu koi kena aha laga etu ekta ase. Moikhan incident face kuri kena aha laga moikhan ebar sabi na. Moikhan ki lage, ki kuribo lage, ki lobo lage, ebar thik bhabi sabi na. Until and unless moikhan etu Indian laga under te thakishe hoile, eneka hi jabo. Hodai moikhan etu bikhai kena jabo. Etu tu ekta assurance di kena ase. Kile mane, manu khan tu power ase. Moikhan ke control kuri kena thaki ase. Ji hoile bi, moikhan eneka procession jai thakile bi, justice mani thakile bi, aru bi hobole ase. Etu nimite moi ki laga koi kena jai thake? Sovereignty, moi koi kena jai thake. Share sovereignty, development, economic packages. Etu khan ahile bi, aru bi moikhan ke assault kuri kena, moikhan ke dukh di kena ahibo. Kile mane, moikhan etu tai khan laga under te thaki ase. Share sovereignty ahile bi, moikhan eneka he dukh pai kena ahibo. Ebar thik bhabi sabi na. Kile mane manu mighty nation ase. Moikhan eku kuribole napare laga ekta ase. Manu logote fight khelibole napare. Moikhan takhan la niche te thaka tak toh. Share sovereignty thakile bi kete bi moikhan etu khan hatabo naparibo. Development alag alag ahile bi kete bi moikhan etu khotom kuribo naparibo. The only way is sovereignty ase. Etu khan hatabole, sob completely hatabole, etu ase hoile toh sovereignty ekla ase. Sob moikhan cholabo. Ki ki hoile bi moikhan sob cholaishe hoile toh moikhan etu khan hatabole chances ase. Etu para moi etu he koi kena jai thake. Aru sovereignty toh kote para shuru kurishe? Naga manu ebar sabi na. 1951 te, this is the biggest move. Etu Naga manu ekta hilie toh, etu he biggest, sobse dangor toh etu ase naki? India manu Naga manu ke crush na kuri kene, khali educated manu khan he etu freedom etu fight kuri ase bhabi thaka time te, Naga manu plebiscite 1951 te luise. Naga manu pura monjor ase, ami khan sovereignty lage, freedom lage hoi kena 99.9% paise hoi kena claim kuri kena jai ase. Etu tu sovereignty koi. Etu para Naga manu leaders khan, intellectuals khan, apuni khan aji eneka dukh dia time te, Naga manu ke mari dia, morai dia time te, apuni khan mon bikhai thakibo. Hoile bi ketia bi naparibo. Age te koa nishina, moikhan etu khan nahatale. Aru moikhan etu galti fight kuri kena thaki ase naki? Moikhan, moi koi kena jai thaka laga 14 August independence declare kuri dise. Aru etia jai kena Indian government logote etu lobo, etu lobo, apuni khan laga under te thakibo. Ulta hoi kena thaka laga. What is the meanings of independence? What is the literal meanings of freedom? Ebar thik bhabi sabi na, freedom, freedom, independence, completely moikhan etu free hua laga ekta ase. Etu tu mani thake, aru jai kena Indian government logote etu lobo, etu lobo mani. Dimag ulta hoi kena ase naki? Ebar thik bhabi sabi. Aru ja kali laga incident moi piche te video bi dekhai dibo. Ki hoi kena ase? Ebar thik bhabi sabi na. Sob manu bi, "We want justice, we want justice." Ekdum mon te juli kena koi ase. Ketia bi hatabo naparibo. Justice bi pabole digdar ase. Ki justice pabole ase? Takhan etu manu khan ke terminate kuribole ase naki? Ketia bi nakuribo, ketia bi naparibo. Digdar ase. Kile manu toh hat te power ase. Manu la hat te remote control ki ki sob thaki ase. Mon bitor te takhan moikhan demand kuri thakile bi hobole nohoi. Eneka he bhabi kena thakibo. Kile mane takhan toh power ase. Takhan nijor laga power jani ase. Piche te bi eneka hobole ase. Naga manu khan ebar thik bhabi sabi na. Thoroughly, deliberately bhabi sabi na. Moikhan eneka under te thaka tak toh eneka he jabole ase na, na etu rokhabo paribo? Ebar thik bhabi sabi. Ketia bi nahobo de eneka manu. Intellectuals manu khan, educated youths, educated leaders khan, ebar etu khan study kuri sabi na. Ja kali apuni khan bishi manu bi gussa hoi kena demand kuri ase. Hoile bi naparibo. Manu laga hat te ase. Etu ja kali laga rati laga incident. Bishi manu bi justice, justice. We want justice, we want justice mani thaki ase. Ekta manu assault kuri dia, ekta manu mari dia. Etu tat bi eneka apuni khan halak kuribo parise hoile, poila Naga manu kiman murise, kiman dukh paise, kiman marise, etu laga khan toh pahori hoi jabo. Naga manu ekbar thik bhabi sabi na. 100 years piche te bi moikhan fight kuribo pare toh. Etia nahole bi moikhan etu khan justice demand kuribo pare. Etu khan laga toh ekku nahoi nishina. Ekbar thik bhabi sabi na. Lakhs manu upor muribo Naga manu. Aro kiman dukh pai kena ahise. Etu khan laga toh ekku nahoi nishina. Tai khan ekku nabikha nishina. Tai khan laga piche te khara nakuri kena, etu hobo, etu hobo, nijor laga khushi kuri ase. Etu toh ketia bi nahobo. Ekbar thik bhabi sabi, tai khan laga bimar, tai khan laga pains, tai khan laga dukh, etu janibo hoile, etu revenge kuri dibo hoile, only sovereignty. Tai khan kote para murise, kote para dukh paise, etu laga footstep, etu laga piche te, tai khan laga ideology, principles, etu loi kena jaise koile, etu he tai khan laga revenge he ase. Moikhan jai kena hatiri loi kena tai khan logote khelibo, etu toh naparibo. Hoile bi, tai khan laga piche te, tai khan laga ideology te khara kuri kena moikhan jaise hoile, this is the only revenge. Ebar Naga manu bhabi sabi. Tai khan laga muria laga, tai khan ke maria laga, moikhan etu fight kuri kuri kena jitise hoile, moikhan etu tai khan laga revenge kuri dise. Etu bhabi lobi. Etu hi ase. Itia laga situation, Naga political leaders alag group khan, aru etu NGOs organizations khan, NBCC leaders khan, apuni khan dimag ulta hoi kena ase naki? Poila laga khan ke pahori hoi kena jai ase naki? Itia laga demands moikhan etu lobo koile, sob poila tu pai kena thaka sob harai jaise. Moi etu para moi koi kena example bi koi kena jai thake. Takhan laga atma bi moikhan ke bia pabo, curse hobo, jodi takhan laga piche khara nakurile. Moi etu koi kena jai thaki ase. Etu para Naga leaders khan, moi apuni khan ke challenge kuri kena jai thake, request kuri kena jai thake. Dimag khulibi na, apuni khan laga hath te dangor ase. Ami khan nishina choto manu khan koi thakile bi manu, bishi manu bujibole, biswas kuribole bishi diktar ase. Hoilebi ketia leader ekta, bhal leader ekta, hosa tu ki ase koi dile, tate he manu khan aste aste buji kena jabo naki? Moi enaka bhabi kena Naga leaders khan ke etu request kuri kena jai thaki ase. Hosa te khara kuribi na, hosa te khara kure toh ketia bi etu nagiribo. Moi etu bhabi kena moi bi etu hosa laga Naga manu sacrifice kuri dia laga etu te khara kuribo, etu stand hobo hoi kena moi ja laga ase. Bishi manu moi ke political ekta group against kure, ekta laga support kure hoi kena koi thake. Hoilebi moi etu bi nohoi. Hoilebi political truth, Naga manu laga truth tu kote ase, moi tate stand kure laga etu ase. Hoilebi etu laga stand koi kena ja time te ekta laga political group logote ja laga etu bi dikhe. Etu nimite moi ke enaka koi kena jai thakia laga ase. Ekbar thik bhabi sabi, moi laga previous videos khan, last videos khan apuni khan check kuribi hoi kena moi etu request kuri ase. Naga manu galti laga fight kuri kena thakia laga ekta ase. Hala kuri thakile bi lifetime bi nahobo lagia laga, lifetime bi hobo napare laga moikhan fight kuri ase. Firstly, we have to unite. Moikhan etu ekta kuribo lagi ase. Ekta kuri loi kena moikhan etu sacrifice kuri laga khan logote etu piche te khara kuri kena sovereignty etu fight kuribo lagi ase. Etu he khali etu hatabole, tai khan laga power hatabole chance etu he ase. Aru moi last te koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me. Moi etia video clip kali rati kinaka manu khan justice demand kurishe, etu dekhai dibo. The All Naga Students Association Manipur, ANSAM, and its constituent units and subordinate units. We are here at 16 Assam Rifles Gate, Mao, to show our strong resentment against their barbaric, unruly, and uncivilized act committed towards the innocent Naga citizens. This is not the first time, though we have reminded, though we have requested for a peaceful cooperation, they keep on continuing committing such kind of crime. Today, in a very unfortunate incident on 2nd September at 3 a.m. at Mao, 3 p.m. at Mao, the Games and Sports Secretary of Kalinamai Youth was physically assaulted, beaten, and he was even beaten with a gun on his head. And to threaten him, they even fire live round, three live round AK-47 by the Major. His name is Major Anis. And here, the angry mobs under the units of ANSAM, we are here to protest, to show our strong resentment, demanding for a dialogue. But very unfortunate that they stop us. We are here for a dialogue, peaceful dialogue, and they stop us. We are not here for violence, they stop us. Such very unfortunate, the democratic country Ro FORG SNGs who don't know the meaning of democracy, they keep on ruling the government, the administration in such a way. This is very condemnable. So, until and unless our demands are met, the demand we mean to have after having a peaceful dialogue, which they stop us, we will go forward. And this is a reminder to all the population of Manipur and all the Naga population, Naga homeland, that we have been requesting the central government to repeal AFSPA from Naga homeland, because under this draconian law, they committed various unconscionable crimes. So, if you don't want us to stop you, if you don't want, we will keep on continuing until justice is served. Kok Nalim.